Elle déplie son corps, engourdi par la peur, par les jours et les nuits, accroupir dans la cave, pour échapper au ciel, à la menace grave qui crachait sa furie et son feu de douleur. À la voir si menue, légère comme l'air, d'un vent de liberté allégé du supplice, elle aurait pu voler vers l'horizon complice. Elle en avait rêvé dans son chagrin amer. Entière, elle s'offre aux rayons du soleil, et le bleu du silence efface ses blessures. Les bombes et les cris, la guerre et ses ratures, la vie reprend ses droits et oublie le sommeil. Le champ est toujours là, fleuri de boutons d'or et de coquelicots en jupons de dentelle, comme au temps du bonheur, au temps de l'aube belle, lorsqu'elle sommait Dieu d'assassiner la mort. Elle saute de joie, tourne à s'en étourdir, les combats terminés, l'avenir carillonne, pour la petite fille au regard qui s'étonne et ne sait pas encore que demain fait souffrir. Elle court dans le champ, cueillir des fleurs d'amour, un bouquet de douceur à poser sur la terre où repose sa mère emportée par la guerre, quand soudain, un bruit sourd, puis le silence lourd.